Sa solia tu mai o koya na mataqali qele ena dua na vanua me rawa ni rawa kina na intercropping, mix cropping. I vei tale na vanua o na raica kina na ka. Au dau tukuna tiko mai vei keitou i Serua, rai na gunu ti ika. Ko vakasigalevu qari, ko vakayakavi, tu vasotia na levu na mana mai muri. Within walking distance. Within walking distance. E kena kaukaua me dou kila se, me dou vakadeitaki kina, and that's a fact. Tapre ni ke macala ni. Dou yato voto mai Ruai, dou yato veiciriciri, dou lako voto i vanua, within walking distance. Kaikarua, tou kalougata ni solia vei kedatou na veivakatorocaketaki na matanitu e viavia sega tale ni laurai ena vuqa na yasana oqo. Na gaunisala, na livaliva, na wai, na valenibula, na koronivuli, na makete, ka kece tu vei kedatou. E dua na ka dau vakaleqa tiko vakalevu na veivakatorocaketaki na veitosoyaki, na accessibility. E tiko vei kedatou na accessibility. Ia na taro levu ga sa qai tiko, io, na cava edatou sega soti sara tiko ni vakayagataka vinaka na isolisoli ni Kalou, isolisoli ni matanitu kei ira na dauveivakatorocaketaki. Me datou yacova e dua na vatagedegede ni bula. O koya me veiraurau vata na isolisoli levu, na veivakalougatataki levu sa soli tiko vei keda.